Kardom ili Karbiang Long district long hut ki Karbiang Long pole tu mamen ki ir kali bon sitami ningkan krisir keb atroxi keb thang hiniar ni district long hut Mikir Hills pusia men irlo puthod ningkan throk aphi pharo krisir keb atroxi aningkan pre chiklo ni phai clear ni amen lar thu si Karbiang Long district pu amen irlo Mikir pu to marjulong bom bon stami kopi hansi ki pudama te ko son si amen nang chelong mai litum chini dam pa me lasipini tum lang dam lo nang Mikir pu kopi hansi ki puma Ladakh Karbi wordpress.com along lang dam lo nang Ladakh isi Qatar lipon alam jira long dak Mikir pu alam the ko na pen si ke wang ma Ladakh tok pon lo dagareng lo alam pen si ke tok pon stami tum lang dam lo nang morning ki phang chu alang li pen kapak lang pon alam jir asidak aprang si ke than pon lo Assam matum sitame aprang ge asom pu bon stami apian Assam pu es megni pen ke tok nang mandet sonak thaksi Mikir pustami konat pen si ke wang tum lang dam lo nang prangsi la tum alang li ke jongpon do thireng wangreng puako hud inut ari chodo lo alang li supi mikri punaka ari cho supo phan do kok matsi hala so hud naka tum mikri pukhang nun thek the mat Mikiri pukehang penamatsi Mikir amen chelong loglo pustami pu sitami thireng wangreng lake si phurki molong ke dove ka munit loma mate si tomolong ke do bangchot arleng loma laitum chini damde koi tuma jutang long stami thirthip atomo a phurki molong klang dak de lapen puthot lam thuno nang dak Karbi atum helo Assam marlo nang kilu cheng lapen lasu ahawar nang lut bom hud meng dupu so meng ching boder matsi la so meng ga chiri dun pen ahud kaprek akhai dum hanche tong pen matsi inki charju po meng kiri itum ke puga che thando na mat arju tek the pen matsi latum ke meng kiri atum lo meng kiri akhai lo putin kok amatsi pejo pen mengkiri pu pen Mikir bolam thewang lo puta chethan sitame iltum jutang along langdam lo tomo hai hui long sitame tum chelangdam lo puluste laso tomo ke tum arjulong le mengkiri pen si Mikir bomen ga chelong puitum jutang along ke tum ave lapen puthot lang litum kapaklang pon dak guna bhiram barua inut asami semenit alang lipen kipupon Karbi hatum ke ok ke chokhai Karbi mate Mikir hatum ke markat pualam the pensi ke wang pustame dak than sitame la ke itum hani kiputto dalam athe li Karbi hatum ke ok ke chokhai gali itum kadu ka veda chichini lasi hala suhud itum phan nang kelang rob aber itum phan Karbi itum phan nang pang dai ji pupen matsi lason itum han tok pilo tum lang lam lu pulute Karbi along itum chelang dam lu pulute itum katibok nai alam the Mikir pupen katibok nai alam the ge itum ke long dam ji ke Mikar puhelo tum rong ka chu yehud rong asar doji sarthi pusibu po inglong Karbi tum ke lapen thoya Karbi tum ke bong the mate bang the mate rong the pusibu po lasi hadak ke duduna don arab atuma phan ke rong a mekar pusitum pupo lasi mekar pualam the pensi pejo penamat aphi anabang ke Mikir penang plang dalo lasi penang itum
kachithan ke ong sita me ili chini mikir puke ili karbi alam kali athi ili karbi alam long chelang nam lo pulate mikir puke ili tu mithang chehang kachehang amen putakali lapeni tum kachi iramen putakali ili ke karbi karba kaso itum mithang aphan ke arleng pusi tum karbi penchehang je si so mikir puke kaprega tum si nangki ir mate nangki hang amen si plangpo asami se tum dathek naka tum athek si tum langdam lo na mikir puke mi la pen kiri pula son ni alam the pensi wang lo asi chakesang naka tum angbong langdam lo bute mi puke monit mi zo tum phana son si mi puke monit la pen zo puke inglong asi inglong pena monit pusi mi zo tum phantap pupo lasi mi puke monit pulote kiri pubangke aprang ke dam tang abang lasi mi kiri pupang rum lo pulote aprang si amunit te aprang ke dam tang abang apusi nang plang po lasi mi kiri pupen pejo penamatsi api anabang ke mikir pusta nang hang to that son si man po te nakatum dak north east ajo north east hawar long nang ke do ke ajading pikhang jang lo lasi alang le tumpen nang ke hang alam nang ke hang amen sita man the sinang le tum matha ponon kolobang ma athi mikir pake li karbi tum kache hang amen ke kali lapeni tum karbi tum long ke amen ta ave lasi ili methang aphu kimo ahu sichining tum pulote methang pen tarlip nangji ansi ili tum sichini nangji lasi tum cherap seroi lo na khai pangtang lo na Cardo